Bankada CNRT konsidera dada kadoras mai Timor-Leste la'ós maioria tenke preenxe kórum 43, tanba ida-ne'e programa governu nian. Xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, deklara kuarta-feira, loron 31 fulan Maiu ne'e katak, CNRT halo ona koligasaun ho Partidu Demokrátiku, no posibilidade iha tinan lima mandatu governu dasia bele atinje metas ne'ebé promesa ona ba povu hodi dada kadoras mai Timor-Leste. Xefe bankada CNRT ne'e realsa, la iha lei ida kona-ba preenxe kórum to'o 43 maka foin dada kadoras mai Timor-Leste. Tuirmai, deklarasaun kompletu husi xefe bankada CNRT. Duni kompromisu duni. Kuandu hahú ona formasaun, se governu sei mai aprezenta nia programa, tinan lima, husi programa ne'ebé ke ita halo kompromisu iha ho eleitoradu sira, sei tau iha programa governu, nonu governu nian, i sei mai iha parlamentu atu aprova. Na altura ita haree ona mais ou menus governu ne'ebé ke atu forma ne'e, nia pilihan ba prioridade ne'e, saida-saida ita sei bele haree iha programa ne'ebé ke sei mai aprezenta ne'e. Sin. Di'ak liu. I altura ne'ebá ita sei haree, ita sei bele husu detalle liu ba governu. Sin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.